Fáilte fithe a cháir de gael I légan sagad I Páirc Markievicz is Sligeach Tráchtaire in Jobh. Well, I'm sure Vasca. I shake a bra and ish buchas more the day of your rank can agus gael order shade in his Sligeach. Roddy Fjausa Gomor. Babhta cóig in isten round Robin agus cléthe cinúnach don dá an Tráchtaire in Jobh Sligeach agus Maigh Eo denno goma go dtí seo ach fós fer se go des buáil de ceachtarcha agus an chiadáide áil sa grúpa dularaig dí cléthe canis Connacht áit I cléthe lechanis don dara agus don tríú Iran a hiúca gomach ón dá cléthe á immert Tráchtaire in Jobh ach ba mídne fiachant agus díirthe an cléthe seo le Sligeach in Maigh Eo. Tás nó mi de stocha le foirin Sligeach Tráchtaire in Jobh a foirin bra comsach a háid treis íirecht úntacha dhéanamh ag an grád seo faoi fethe le cúpla bliana nuas ach go háirithe fethe dó agus fethe trí be si de gíre a leanúnt leis sin chomá. Náirta gimmert ó drám clíomh Ross Kette in the measc sin an cúlbáire Donnacha O'Brien taobh le osín ó Connacht agus rian ó Ceallaigh fear eile ón glob sin. Rá nó na héir roinnt a há gimmert ó néamh muide Tráchtaire in Jobh trúr ón iarna sin ag tosú Tráchtaire in Jobh a críocht nóach an líne lán chúl. Is stig ag iwra cóig Tráchtaire beg aharú an son. A tosnú tá osín cadan. Is stig tá didan wad bogha isteach lá Páirc ag iwra hain déag. Tommy Ross agus Rabard ó Ceallaigh leinsig taobh le siúd. Is stig lá Páirc ó an hart taobh le Mícheál Céadaoin. Éman ó Mahúna ag iwra dé agus aharú olmhór an son ag iwra hain déag. Capté na fórne fearhánaí cúla cúpla Babhta insan srá seo. Ronan Nyland a mo. Is stig dó siúd beg Dylanwad bogha ó cúl isteach an son agus dara ó Ceallaigh taobh le siúd. Is stig an son lína lán tosaí Conor O'Flynn, Darren Maston agus Gavin Lynch a críocht nó amach foirin Sligeach Tráchtaire in Jobh. Maigh Eo a há treis eistearthógan díreacht seasta an teoir an choin Tráchtaire in Jobh. Is stig sa chúl dó siúd níd éanaithe an ciad cóigur déag a bhí anamnathe gá lá ó hin. Is stig sa chúl beag Conor Meany agus taobh mud a siúd Rio Mortimer, Paul Gilmore agus Owen McGrail. Náirt lads ó Claire Muirish gimmert Tráchtaire in Jobh Bertchan cúl agus Bertchan tosaigh chomá. Hiú lachtan ifig go cóig a John McMonagle ag iwra sé captain na fórna Tráchtaire in Jobh in aice le Colm McHale. Is stig lá Páirc Oliver McTrainer is sémas ó hógart agus degarí dóig a sin ó Crónaíon Cathal ó Géimhnaigh agus Colm ó leinsig bheith anna láidir Tráchtaire in Jobh. Náirta bhí gimmert chomá an bhliain se caite níl ó hiarlathe I meas sin stig lán tosaí Dara Byrne agus Tom ó Lidán taobh le siúd Tráchtaire in Jobh an airing a titim agus an rian mó an sa Tráchtaire. Stig I lár buil beag James Malai ó Gaiileh mar réitóir an lé in Jobh dóing agus mar bhí mé rá cléthe anna chanúnach. Stop míidir is nuamad don árán náisiúnta. Well, ha mi drégan sa don gabhaisteach ó há athirú ag Maigh Eo ón Irin an tachtan se caite níl éon cléthe cailte acu go dtí seo há dóigh agus trídeag aithre agus stig ag iwra dóigh Tráchtaire tá Colm ó leinsig dá díarmad ó dofig agus trídeag na teachtaine se caite Josh Carey a mo chomá sin an tain an dá ahrú a denta an gléthe sin in Maigh Leitrim díreach caic ís ó hin bhí brise. Ag Maigh Eo ha brise ag Gaiileh Tráchtaire in Jobh mar an cóig ó Iarn sa cóige agus a gimmert Tráchtaire sa chluthe eile
Cléthe cinúnach go leor an son há Roscomáin agus Leitrim agus cléthe cinúnach é sin dá Roscomáin butóirí na bliana sicáte ag gíire an tríú áit á áil na béidir fiúán an dara áit ha sé sin an ann dó chomá má bhhain siad in ag Leitrim agus chuir sé sin galibh amach mar sin beag maintrin na galibh a fichant seo le súl géir Tráchtaire inniuh. Maigh Eo a techt chun ceang dús Tráchtaire inniuh. Seileamh bainte ach fuite irísin son ag furbhío fir Sligeach ag brúch an cúl go mór hátrúir chun tosa go gaing a chun dá réag eile te fíordan dahad a chuig in is cosintach go leor sa níl paingaithe faoi láthair bhí gaich láide go leor a séide ag takeú le Maigh Eo Tráchtaire agus béidir go dacó sé sin leis an ciad kick a teach ó tamó lidáin a chun ceann sin chuirthe yes agus fórír an chiad íirecht Tráchtaire inniuh agus díreach 5 second. Ní bheith húsar ní dólam Tráchtaire inniuh mar sin commodamid súd an réiteoir James Malloy istigh lár buir an son sa gan áras in san gorm agus dómhachah ag champíní chuig a Chonnachta in fethe dó agus fethe trí bhar cad é mar cúpla blian a bhí ag an iireann seo gúnda Sligeach agus iad tógan der sin chomá gan éon áras bhí Maigh Eo orthu ag gluthe canis fethe trí agus Maigh Eo an dhearnach gráidir ag an levéil sin ag gluthe canis na hhéir na naisian áhíle sa 8 iad Babhta cailúnt den iarn céine sin Céallaigh ha tréis dulchan ceangúntaach dhéanamh faois ag an ráid seo hána blianta chomá. So bhí Maigh Eo cosintach ar bhí Sligeach cosintach agus há Maigh Eo cosintach an is chomá an rud céine tá dá réag a techt chun cúil a gír a blocáil i dhéanamh ar níróid sin agus genta go má an nuair sin ag Gé Céil agus Maigh Eo an is leit deise co bog amach Seileamh an son ag Oliver McTrainir fir bhóre stige lár buid agus iad súd anna háchtach leis an kick amach nua agus na riadach an nua go mór a bhaim agus taí an isig na leid seo an cehrú cléthe dómh an levéil seo seo fearhí ó an is le seans an chiad pointe aimimsú agus é sin fuite an drámar an déhheile tá neartris badú isteach Tráchtaire ó Maigh Eo agus an chiad fointe a techt an son ó deire ó brin ath istig Tráchtaire an ire sé tosú an techt an sicáteach be sé lán sásta sin agus an chiad fointe fuite stig de rá númad go le. Sligeach an is agus an capín ag donnacha ó brian á grian láidir. Ní réon said sé going Tráchtaire a mí tasnú loch go leor, ní dóna go gur sé sin isteach a réon nach droch kick amach an aig na gréine sin agus seansan sa ag tamó lidáin. Well droch kick an son déanamh rudí cruálach go leor an son ar McTrainir ach bailithe faoi dheire ag Séamus ó Howard agus seansig Maigh Eo an is tachan ceang a ríist. Tá an ghrian na súla an na cúlbáid agus an réachach Maigh Eo cheappa go gáró sé sin leo in san chiad lech bailile go háling an son ag ó hiirle casa fich an luas sin agus é casa ar an gitóg agus an dara fuinte fuite go deas éasc an son ó nailo hir an chiad íirecht de siú de stólam gres Cirí da ahar chomáile sin John McManagal captéin na fórne an rud céine Nart lads ó Cirí nig bogus sustí Maigh Eo agus a Craobh Peile den chiad scoig an levéil seo agus gan áras ag an levéin sínseireach hána blianta an kick amach begáin in níos fear an nóir se amach go dtíon taobh bliana ha sé de gúsáid méid na Páirce agus leannacht na Páirc an sa maintir Sligeach denta go maithe co agus iad a gíre bogach an ceim Maigh Eo an is i gíre cosanta dhéanamh ins na tosathe agus beagnach go raibh go maiile a cha sé fuite inis ag an fear há stig déanach osín ó cain a bheith stig ag immert ag an taobh an son ó bailithe ríist ag osín a gíre rud ag na chrothún sonnach bégan dó dul eis agus deisian is ar an gitóg da ag evan ó leinsigach é sin imethe amach ar chlé agus ar fórí tá nach éach sin láide go leor uanta rupanta mar ar siad Conamara agus sin imethe a bhd amach ar chlé agus ar fórír han talamh tirim an son i lár buir mar a chéan sibh ha sé geartha suas písín ha sé dochar casa tapig áirthe ní le cníalach a rómha ar a Páirc Tráchtaire inniuh go háireach is tócha leis na cníalacha mar a bhí going le cúpla seachtaí an nuas. Seansan is ag éimean an bathúna rud a chrothú bailithe is ag Craobh offline idir an 65 agus an 10 tá Bertie stig de Sligeach agus Bertie stig de Maigh Eo chomá ha sé de lorug beidir an fear mór sin a stig Dara Maston
sé faoi brún son, ha chance in isise chu tacht an son, tá captain an léineh Dylan Bernach agus an captain le pointe áling an son an chiadíirecht a Sligeach agus an chiad ceann curtha har an tras ná. An ciadíar ceart péisce chuig nó a déime díirech an sa ar an glog ráfuointe ag Maigh Eo pointe bháin ag Sligeach. Canar ó muoing an son cín si van ihir an son bainte amach agus Paul mór crothe ag cúlbáir Maigh Eo ach dianta go maithe mar há sé baile ag fir Maigh Eo. Bhí ród áling des Christian son an is feitig Tam Leiden chuir sé ceann ar fóríil tefn mud an dahad sé sin imime bhd amach ar fóríil chomach ví sa gé raibh mar seans eile co. Agus tucha méidir eis agus begin seans eile co. Rá heansig tam go dtí seo. Tefn mud an dahad chomach ag hán réach ige. Níl mór an brú ar bhaintear tigi an níróid sin a chur amach ige. De bhór go bhfuil siad an naig na gaothe. Frachta líróid an so. Well, in áiríre caig Maigh Eo búáil chun a bheith cinnte nó cóscóir fiúáin tachtain san chiadáit sin ra siad san raig go dtíon cléthe canis go dtíireach an son má bhuain Sligeach. Tá seansa chu dul chun ceann go dtí an cléthe canis tíireach san neart. Le déanamh ag an dáir an seo, well, an ceann sin ar chlé agus ar fóríil ag tam an uair seo. Ní bheith sé róhása a chósaí ach Peile an chiad sco a fearr seo, agus tucha sé ríis gan éon áras. Nus chansta runnacha an líne bhóla, kick mór a testáil, ha sé dul dín taobh an chuide smún sa chiad leach, déanta go an uair seo chamach. Faiban an son ag Sligeach, an kick amach sin a bhóchan tá seans an sa ag Maigh Eo kick áling an son má hain sé sin ar an trasná tain si ar an trasná pointe bháin díirecht taobh stig den dahad an son cheap mé hen gur sé díirecht taobh móach díirecht taobh stig an son agus well caiisiú do éigen tíanamh leis na kick amach an pointe sin fuite ag Oisín ó Crónaí Oisín a bhí gimmert sa chléthe seo an bhríonn se caite chomá so tá taithí ige ag gimmert ag an lévéid sin fear beagach mar chin se bheith sin Brabal de pointí a chur an trasná nes an kickach dal begáin níos foiide an na fir bhór faoi bháin ha sé bailthe faoi ag Sligeach an nóir seo níl na cein goid sin amachtín taobhlín ag ebrú amach chomh Tásig Maigh Eo cadá tarlú an son agus há spás marcáilte có go déanta níos fearr có nóir seo ní raibh siad tapig ní mórrán á loragach an irid tá Maigh Eo a déanamh anjob a marcáil fiúán na tosathe agus Sligeach an is le seans tá siad a teachtriad ribáir ó Ceallaigh ó Leinsigh Ca sé sin dal siar, ha brú a tacht I lár Páirc agus chun tosig ag leads Maigh Eo chomá tá struchtúir ní chiad scothcha agus há siad a gobar go dtí an mar a bhí in san trí chluthe go dtí seo fiúán an lán tosaí an son naid ó hiardathe a tacht siar a chur brú. Sligeach an is géire rud éigeanta a brú a sé dochar cosan son na láir chomá há neart gan a bh mó ag fearr Páirc déanta go maith an son ag Gavin ó Leinsigh. Rán á héir in is Ní ró das. Faoi dhearra há sé imisteach a déobh in na Páirc, há sin is an captain Dylan Bernach. Há pointe ag Dylan hena féin há sé tóg chun talún agus im rómid raig, há ráit ag an réitóir. Seansan is beidir ag ó Ceallaigh Leinsigh chomacht. Seúr a Maigh Eo mór heimpile, há sé dal dín taobh, há sé bad hen is ó mahúna tóg chun talú go méid leach agus seansa go is dar siar den fointe. Stón go mí taobh mud an dahad, há sé dochar an líne sin a dhéanamh amach agus Stone go sé tefn bud an dahad seansan sa an dá fointe agus hán cúl báde chun íirecht dhéanamh an gceann seo bhfuil bheith sé seo táchtach de Sligeach ag an buinte seo ceapa chun cóscóir dhéanamh den gluthe há sé naig na gaothe. A sé tefn bud an dahad seansan is do chunacha ón dalamh bhfuil há sé lánábalta na ceann seo a chur thar an trasná agus bheith sé seo anna cháir a chob. Ceann sin chuire ar chlé agus ar fóríil is dólam tá an chiad íirecht ag donnacha ráíirecht an is go dtí seo ag gceart ag Sligeach an chiad ceann chuire ar fóríile co agus crothúir an muoin an is agus seansa go siú tá gaiirí bhd níos fearr le Maigh Eo os na kickin amach caithfidh Sligeach rud éigent a dhéanamh níor an marcáil cho díanas mar ath ag Maigh Eo. Tá sé dul fada
Go fada leis an lelín an son, na firmhór istig faoi bhán a ríisteach brise sé a ríistí fear ó Beo, Cahal ó Cíomhnaigh in is géir dulch an ceann tá Sligeach an is se chuiristeach na builtaí agus tá sé baile có genta go húntaach an son I Lord Páirc agus mi hála Céadaoin in is a tach an ceann hí fear breise tebh istigige ach níacha sé mar is siad síos cuasaí teachtain is daró Ceallaigh dar teach faoi bhrú caithe sé dal siar Dil an bránach an is go fada le Céadaoin Well, bhí deise có bhí fear stom gavan ó lein go bhí fágad tebh istig beagnach le sé nach níacha sé a sin ó cading Tomás de Rossa ag an dahad a cóig Tomás faoi bhrú siar ríistí ó Céadaoin há lárnach in anach chud rodí go dtí seo Tráchtaire in Jobh Tá sé spás a leir go héin agus tá fear fuitige éman ó a húna teachtasteach a láir ríist Céadaoin trasnadí Brnach Well, Maigh Eo gennych sár job istig a cosan Tráchtaire, gennych job úntach. Tá fear mar tapig istig an son agus baile aige, ca sé dal siar agus a ríist. Maigh Eo gennych cuasaí anna iochar ag Sligeach. Háisiad an ag na gaotha chomá, be siad áirsach faoi kick fad ó hógan faoin dráise go háir tefn mud an dahad. Tá canar ó fláin a géir rud éigean de aibrú hí an lámh Ord heg an réitóir agus beag seans a ríist eile ag donnacha I seo chur an trasnáin chuig an ceann eile díreach ar clé agus ar fóríl agus tá seans aige ón áit díreach céanna. Well, Maigh Eo a déanamh díon chosint go dtí seo Tráchtaire in Jobh ach tá Sligeach. Má go leor sin an tríú kick séir há géilte ag Maigh Eo agus beidir go gabhró sé sin na leid Sligeí mar rochan siad Donnach is de chans an dáfuoin time siú. An tá sí or go leor mu sí crying a sí amach ar yes stólam tá an tarna cheann chutha ar fóríl ag donnach agus man gáíireach na há sé deachar agus an chaoch sin séad in a ró chomá. A chá cheann chutha ar fóríl ag cúlbáire le go dtí seo. Maigh Eo is agus an cúlbáire eile thóir ó méanaigh. Craobh ag gír rud éigean taibbrú bheith se go deas cúpla pointe mar bhearna bhacha ag le ham leis an ghaoch sin. Sos tí san lads mór atá ag gairí a bhad níos fearr agus an son ag bán I gcónaí tá cachar ó Cíomhnaigh I gcónaí ann agus freacht an líróid I brise genta go háling aige colm ó lein sigan is I teach an ceann colm trasna a cho fada dí Cíomhnaigh. Cíomhnaigh an dahad a cóig tá brú a Tráchtaire genta go maith aige I sinna chamád agus é is go brin. Oh, líróid áling isteach an son fuite go háling ag Maigh Eo híre well is féidir leis cúil áil agus sé dulch an ceann cúil fuite Maigh Eo híre well há sé dain séireach an boc seo cha sé ar go deas éas go bhí seansaige an páisiún a chur trasna ach chuair sé héin cú cinúnach is tócha gan éon áras an son agus há bearna allmhór in is idir an dáirann seo agus cháú me déag dahad imethe ar an glog donnach ó bríon faoi bhrú chomá ha Maigh Eo a chur brú maitachar na kickinna amach seo sé tríos rácheannach chur ar fóríl ach freigar a tacht bhfuil níl ha ceann eile géirtige agus a tach an ceann an is tá Maigh Eo trasna cho fada le leiden lidán na rácheann chur ar fóríl go dtí seo níl an ceann sin an dul ar fóríl by dad agus há genta suasaige mar ráfuinte fuite aige an brataráiste an son áda san éir agus an níos fichar sin mar bhearna cúig fuinte fuite ag Maigh Eo leistigh de haimpel númad amháin agus an níos by dad fichar sin cúil agus ceir fuinte idir na fóine agus níl cuasaí a gairí níos fearr do ghonnacha ha ceann eile caiilte có techt an uair seo tá Markievicz isteach ó fada in iste leiden na hátrééis annach chuid a bhóchan Tráchtaire in Jobh an ceann sin beagán in ísil sábháilta díreach ar an lín an son ag ó bríon an tá leis mar bhí an rian na húlach denta go maithaige há sé faoi bhrú fós péis go le ach denta go maithaige agus bailithe ag lead Sligeach. Sligeach faoi bhrú mailte cha Maigh Eo an gáchaid I déanana cosint chun tosaigh agus chun cúil agus a Lord Páirc tócha go tapping an son ag fearr Sligeach. ó ceallaigh siganis níl mórán istigh ha marcáid an chiad scáthad al raig an sa ag lads Maigh Eo níl éon spás ag éon lad ó Sligeach chun tosaigh caiith sé dul trasan na Páirce bad a hinis an lán cholaí rian ó Ceallaigh ag hír a rud éigean de chrothú ha sé tastáil go géir tá maintir Sligeach anna hiún an sa taobh ling ní mórán teach amach ó cheapmar grach sé seo I bhad níos cóngarí tachan ceann is tá Markievicz faoi bhrú uair bháin eile Siar gotí
De rasa inis is an iirecht sin ach an iirecht sin curtha yes agus fóríd sin trí cain curtha fóríd ag Sligeach in aig na gaithe sin caiisiad rud éigeanta ebrú ach beis ana jochar cúla aimsú Tráchtaire a neomh a cheapá go ráidir chun rud éigeanta dhéanamh ar an déimhlín ag go buinte seo. Paul Henry banistóir Sligeach níl mór anfrú níl sé rómhór go dtí seo is tócha go bhfuil taithí ag na bóchalí seo Sligeach agus tá sa go dúcha siad ar éist. I should give a brún níos mú is a chur lads Maigh Eo ach déanta go maith an son ag Mortimer agus a seansig Maigh Eo bris amach a siad a bhad níos tapúil brúch an ceang tá kicking it all in ísle a Tráchtaire agus a siad bórt ag lads Maigh Eo beag na gachir a úr chomá Tráchtaire inis Tá lo Céimhnig le líród áling isteach mas féidir ó sin aimsú bhil a bhí sé lehhaile an son ag go brinach hit sé amachchas na lábheach tucha sé a rís fichar sin díagasach níor stop sé an láb suirtí siar agus seansig Maigh Eo is stólam teh mód an dahad úr bháin eile agus well tá tam leiden in iag an chud kicking hógan Tráchtaire na nniu cheapá go meach an réadar a gobar gó faoin rá seo há faointe fuitige ribh seo seansige há faointe eile a aimsú há rá cheann curtha fóríide ach pointe inspiráid ach fuite dír cúpla nómad ó hin. Ima isteach in san dahad ach curtha haran tras ná ige og sé cúpla cos céim isteachn san dahad sin agus pointe áling fuitig tam 3 pointe san omláin há faointe in scór a bháin agus pointe bháin tinta go maith ige. Anis cad dhéannig donna cho bríon tá sé teach faoi bhrú mailteach níl éon den a bhagad do Maigh Eo an áíire dín taobhlína an nua lár Páirce. Cicálta go maith ige bailthe faoi dhearra buchas mór le dí a siúd ag Mícheál Ó Sheridan ach cailte uair bháin eile gan ifir ná eile Howard inis a teacht agus curtha trasna go dtí ná sin ó Crónín an son. Níl ó íirlethe. Níl inis tógan de chuid ama níl mór an strainer chur brúir tá Rónán ó Héir. Tenta go maith ag Rónán. Ten sé siar inis chá fada le Michael uair bháin eile. Michael well níl sé sásta kick a hógan blockát a síos go háling an son ag ó Hart. Nis bhfuil Sligeach an tapúr an uair seo tá a stórim. Tá sé teasta go géir níl mór an ó Sligeach á lorug os an tosaigh tá siad faoi bhrú a teachta é héin a déanamh an job é héin ó Ceallaigh le ceann áling isteach agus beánaín spása go lainsigach é lech caiilteach fós tá sé dal hí an tá leis beidir gur droch freib an chomá ach cai sé muilú síos agus dul siar a ríist agus lads Maigh Eo a ríist chun cúil tá dá réag an is beagnach taobh stig an dahad a cúig agus Sligeach a rís mául leis sin íróid sin ó Hart trasna dí de Rosa. De Rosa taobh stig den dahad a cúig ach ní mór an atála dómh taobh stig. Mahúna ó Hart uair bháin eile. De Rosa agus siar ríist agus ríist é máil ó Sligeach uair bháin eile níl éáit le dá lads Maigh Eo chur brú mailteach níl mór an daoine rucht taobh stig chomá. So tó go míidir go am bhfuil le chuis céim an sin tóg agus a rud ag an tarlúach troch pás lábh machchas amach an son uair bháin eile ó lads Sligeach agus baile cho héasca le héan rud ag osín ó Crónín osín is teach an ceang tá luas ag lads Maigh Eo ag brúsús na Páirc ní mór an luas a techt ó lads Sligeach baile inis ag Maigh a spás os a chóirimach agus ar an déimhlína tá sé sásta é agantí Gilmór inis agus neart spás trasna ag Hugh Lochlan agus Hugh faoi dhearra teach faoi bhrú ag an dahad. Ach tá neart lads ó Maigh Eo a lorug, tá siad a roch heimpel, tá neart spás a chur an David in Fórc agus sin an áit ina dain siad. Tá sé baile inis ag colm ó lain sig uair bháin eile, colm a brú isteach go dtíon fethe nach bainte ón gos faoi dhearra job má dentan son ag Sligeach den giadúir le tamil fad ach fiachar an brú a teachta ar Sligeach in san taobh seo den Fórc. Tá brú a techt ó bheirt agus trúir agus ní mór an spás ag lads Sligeach le dul an éáid. Pasan na lábh beaga. Denta go maith inis go sin ó Conlan nach fiachar an brú a techt faoi dhearra a beánaín spás fuite go de Rosa uair bháin eile an neart spás os cóir de Rosa.
sé tachan cein chuir sé countseoisteach agus bailithe go deasan is ag dar mastan há dar ciún go dtí seo há sé brábalteach ní mórrán den líróid feici ag go dtí seo Tráchtaire inniuh há sé is go Céadaoin cho fada le ó Lainsigh. Is sé osín ó cadan. Well is tócha. Is caiidún tolmhór é Tráchtaire ná dennig deú goil captain Sligeach Ronan Nyland bheith stigan sanna gibhar a héinteach de an ách a brú rodí chun ceang denmh rodí cliste lor cúd chomá tá gartú beag dre dáir picasósaige so níl sé tasú Tráchtaire inniuh. Beidir go dúcha sé isteach sa dar leach há sé testáil tá rud éigen na testáil ó Sligeach faoin drá seo ó cadan inis a chu ríist dal siar san íir an dahad a cóig tá lead Sligeach. Ó Hart. Ó Hart dá le héin bhfuil tá sé tá kick éiricha fuitige má há sé testáil beidir go me sé testáil má an ceann seo tisin begáín ro ísil an sinna teachtó de Rosa ach an cúlbáir tachan ceang a ríist tá ó bríon na tachan ceang a ríist an 3 uair ó díirecht hefn mód den dahad há sé seo testáil in is go géir bhhan í lech pointú an fuitico a tehistí den ciad cúpla núma agus dada ó hen. Well, ní seach an tachan ceang. Ó Hart. Ó Lainsigh inis a ríist an dahad idir an dahad agus an dahad a cóig sin an Tráchtaire rig ó Hart. De Rosa ag ír rodí a chrothú ó héin agus há sé crothú rud in is sé héin agus tá kick sé ar fuitige chomá. Well, denta go má faoiére de Rosa há sé ruch há sé crothú rodí na bhfuil begáin gartú picasósaige a faoiére tá Sligeach ag íre rud éigen de chrotha inis dóibh héin agus é testáil go géir ó Lainsigh inis agus ag íre dúbal de chuir ar an scóir sin fethe héan núma dimman sa agus díoh scóir amháin fuite ag go bhfuir an baile. Go má aige. Kick amach guarded tapig tóca an son. Ag go muoinnig. Fichar Maigh Eo a ríist teach tríd a láir tá neart lads ar ách ceannacha ná Gilmore denta go háling a Gilmore an son. Réab a hós na Páirc agus cad é mar scór ón lán chúlaí hana sé an Sligeach ón lán chúl bleistáil tríd a láir agus pointe áling cad é mar reagra an son ón lán chúlaí. Héana seachtain is in ag háfuinte a gánúmad agus fithe imethe ar an scór chláir go dtí se. Well, beag mainte Sligeach 4 díomach faoi chórsaí mar a há faoi láthair ó bríon. Genta go maithe ag nóir sin agus genta go háling an son ag ó maithúna bailithe go maithúna. Well, tá neart an líróid ag lead Sligeach dhearann go bhfuil trámlacht na líróide acu ach ní lech an há scór go dtí se. Dhéann de Rosa go má cúpla núma do chuin nada bhfuil siad chun rudaí a chrothú agus íireacht dhéanamh brise isteach a bhí stig den líne dahad Tráchtaire. Tá neart go fós bailithe idir an líne dahad a cúig agus dahad. Tá neart ó Maigh Eo siar chomá tá dá réag tá fíor an 65 go héin. Ní réon den lárag tá táhairt amach an son níl na tosathe boga an fear amháin na boga agus uair amháin eile sin de Rosa an tain lead a thá ruch an ceang lorug Spás Tráchtaire denta go háling aige siar cho fada le ó Lainsigh ach tá an ó Lainsigh mo ríist agus muidimid síos cuasaí uair amháin eile ó Lainsigh eile a cho ceala ó Lainsigh an nóir seo ag ír Spás aim siú go héin há sé déanamh íireach ru éigen de chrothú an son ach tain sé siar faoiére dí ó Hart an is sé teach an ceang há sé dul siad an lábha ní léon den is stig de Sligeach ó Hart. Well, tá maintear an déhlín an sárá brú isteach déan íireacht. Seansan is tá Lainsigh ír rud éiginnta brú tá stig den fethe héan bhui seach an dul sí ríist tá uair amháin eile sí ríist ó Hart. Go dtí bhar an ó Céadaoin. Well, pass lábha dain séireach an son ach genta go maith agus go háling agus Craobh an son ó Bernach trasna agus seans cheappa ar scór an sa ón kitóg bhfuil sé sin dal thar an trasnán. Well, tá sé héin anna hás leis agus há pointe eile curtha le scórt Sligeach há siad ag ír a brise tríd inis faoi dhearad den giadúir insan chluithe agus an pointe sin aimsethe faoi dhearad acu. Well, há sé tach go tapa go ríist
Maigh Eo uairháin eile has sé chomh go Maigh Eo an spás I'm siú Tráchtaire. Stom go raibh Ceallaigh a bhór an scóir sin. Maigh Eo is a Tráchtaire cool híarnan down. Cool chomh Calo Ciamhnaigh agus Sligeach a Céadaoin haimper 3-0 a gcéir scóir bháin I'm siú. A déanamh an obair lig a chéad the Tiise McCullough an son agus scóir tapig díorchón gicamach fuite faoi dheire ag Páirc Ciamhnaigh agus an ceann sin sáite well. Tá job all bhór a déanamh ag Sligeach hasise de déanamh cuasaí anna jochar a Craobh héin is tócha gur caiiliúnt all bhór Nyland gan a bheith stig Tráchtaire nach caiig na lads rud éigeanta ebrú iad héin hasise brábal a rocht tríd nuair is míon loach níl siad á dhéanamh go dtí seo. Tá an kick sin tóga beidir 10 méadar an áit in a raibhann a kick séire tóga nómhí. Ní raibhann níró tug a reis I gceart so chuige méadar sa bhreis Sligeach ná caiisiú do éigeanta ebrú ó seo. A ceabann ó lainsigh uairháin eile ach sír uairháin eile chomá. Agus sin ó cadan inis. An dahad. Fear bhór scóir dír cúpla númad ó hain ó Ceallaigh. Sír a ríist uairháin eile. Lads Maigh Eo sásta fannach ta bhístigin dahad a cóidan chuid is mó. O mahúna ciún go dtí seo Tráchtaire in Jobh has sé déanamh íireacht inis a déanta go maithaige agus well bhí tarringt an léin a ribh sin ach ní acha an réiteoir a bhí ó mahúna tabhairt amach faoi sin agus dá bhór tá sé caite ag lads Sligeach. Rio Mortar meis ceann áling ísiad chorthaisteachtaí Ceallaigh. Ó le cool agus pointe go dtí seo agus pointe eile aimse go deas gan son ó nailo híre uairháin eile. Lads Maigh Eo a brúna líróide chun tosaigh go hán tapig. Lads Sligeach hana aigeanna síos has si de fiochan síos tá muoine imethe dí pointe ára tá rud éigean a testáil butha faoin drásá cheappa agus feithe sé númad imethe ar an glog. Níl siad críochna, níl siad as go fóil, hana lads á breábalta tá taithíúntach a chun na blianta chomá. Agus tá cultúr úntach acu ag an levéil sin mar sin. Ní dólam gur sé críochna ach tá Maigh Eo gimar go húntach im líana gan 1 áras tá job úntach déanta acu agus a teachtúir eile tó híle tá cool agus á faointige has sé sástan ceann se ágan agus sáite insan angach uairháin eile chomhéasca bailithe go háling ag nailo híle chorthaisteach go deasaigh sannaige dí deire ó Bréin an líróid bailithe ag deire agus an chiad cool fuite ag Tráchtaire. Tá neart scóir na fuite inis ag lína lán tosaí Maigh Eo. Ha mé déanamh amach go bhfuil rá chúl agus haimpel cúig faointe rá cúl agus cúig faointe ag lína lán tosaí Maigh Eo. An ciad kick amach éasca donnach ó Bríon ba sé anna hástra sin bailithe go deas éasca ag ó thart a droch pás lámh a bailithe inis ag ó Ceallaigh ó lainsigh hasiste tachan ceang níl deireadh ó fós. Siad a gcéir an cléthe seo a bhóchad ní léon áras faoi sin ní dentar ó bhatha go dtí agus tá muoí níisiach ní éach siad immert níos measa. Cheapach maintear Sligeí péisce le féchanta seo tá ó Ceallaigh ó lainsigh tógach an talún agus tá rudí muilte síos agus tá an réiteoir nuamh James Malloy a labhairt le Hugh O'Loughlin nadidir cén fá. Tá cárta buí an son fuite ag las chaptein Maigh Eo Hugh O'Loughlin ag bheith cuairmach an íag sin. Ceann deas tapig tógan son agus é bailithe ag gabhann ó lainsigh uairháin eile curtha trasna dí ó Ceallaigh ó lainsigh. Ach sír uairháin eile. A sin ó cading ceann deas isteach well has sé de géir rud a ebrú agus déanta go maithá. Has sé bailithe inis go flein ó flein agus é gíre pointe a aimsiú é testáil uaig agus é fuite ag canar ó flein den giadúir is tóram Tráchtaire. Tá Sligeach faoi dheire a churann líróid isteach go dtína lán tosathe agus iad rád pointe deas éasca an son. Well bhí sé de ceartú bheith sin ana bhún tús a faoi dheire é tostacha agus 8 númad agus fethe imethe ar an scóir chláir an sa tá lán tosathe Sligeach díreach go húntacha déanta go maithá go dtí seo am líana agus taispáint cén fá go bhfuil siad a déanana chomá am líana. Bailithe go háling an son ag fear a bhór cárta buí dír second ó hen Hugh O'Loughlin. Hugh O'Loughlin i ggéir rud éigean de chrothú do Maigh Eo. Tá Maigh Eo brábal do coolla aimsiú nuair ein Sligeach pointe tógad chun talún an son tá tamó lidáin uairháin eile díreach haimpar an son ar an fethe héan agus beag seansa go siúd é seo chuir an trasnáin. Well, gá númad bresin sir an déhlín a trochan númad a bhín againn ag an levéil seo faoi fethe so trochadó númad cheapá go dtí go
Séaigh James Malloy stig Lawrence son an adóg Tráchtaire. Seansan is Tamó Lidán ceathrú faointe aimsú Tráchtaire an ceann sin imethe yes fóríl chomá an tríú ceann curthe fóríl ag Tam Tráchtaire in Jobhach a déanamh sáide abistig an go dtí seo 3 faointe aige 5 faointe ag Maigh Eo hiarlathe ag ibre 40 agus ibre 30 darobrin le 4 faointe a héin cúil agus pointe fuite ag a héin Tráchtaire. Donna cho brian is Yin sé go má rih seo leis an kickoff a tá Bert ó Beo i gcónaí an son Lord Páirc. Ceanna chun ná hiarlathe uair bháin eile. Tá sé dír an dhá faointe aimsú cho héin muid sin fuite níl yes agus fóríl an chiad ceann imethe fóríl ó Beo ach neart feibanna ag Sligo chomá leis an kickoff seo Tráchtaire. Donna cho brian tá gáúmad fáca géis go dtí le ham agus ní lead Sligeach ó lorug níl mórrán. De Tráchtaire acha níl siad a rochta níród, níl sé bmhótha go dtí seo, tá siad anna hiún agus maintir Sligeach anna dhíomách dhearing faoi chóirsaí go dtí seo. Ceann mórrád choristeach aige stig Lord Páirc bhfuil sé baile acha nó seo tá buchas a dia. Tá gé rud ag na chrathú a rís an cosint sin ó Beo i ngach charan den Páirc a déanamh go húnta bhí ceathair an sonna go déire tá siad teachtaris trónú ceathair chu tríden lár. Tá seans cheapá ag Tráchtaire agus an ceann sin curtha bhuiil si an trasnán tá Pointe bháin sinna méid fuite ach cad é mar scór an son ó Oliver Tráchtaire an chiad fuinte fuite go siúd agus 4 fuinte is in ag 3-9. Donna chu nach grín fethe héan a rís níl mórrán á lorug. Rá sé tapig agus mála agus genta go háling. Feite rian ó Ceallaigh. Rian róthir. Lads Maigh Eo cúla uair bháin eile. Tá suair acu heh bháin agus Sligeach a brise tríidir an déhile bhatha genta go háling ag Sligeach nar bhrisin siad tríd Tráchtaire agus genta uair bháin eile an nuair seo róthairt an chiad scoth son ag ó Ceallaigh a bhuair sé an kickéir chomá agus seansanis ag Sligeach an 5 faointe a aimsú. Níl sé dá dhéanta cheapá sa Irial a stólam go dtuigeann siad an is gur féidir ó roch in aig cosantóirí Beo agus croíonn siad deisina gach ile uair nuair dhéann siad é sin. Bhfuil sé chuir an trasnán tá go dain. Agus an adóg séite an son ag an réitóir James Malloy ó Ghaileh beag mainte na Gailí fiochan de seo Tráchtaire agus well, ha siad san gíre tach an ceing tá cluthe olmhór eile siúil dírechan is chomá Roscomáin agus líitrim déanam éireacht an scóra áil sin más féidirlim ag pointe bháin ach cad é mar leach agus ciad leach ó Beo Tráchtaire in Jobh. Bhí seans ag Sligeach 3 faointe ag 3 faointe ach neart chuir fóríl ag donna ó brian agus an éireann in áíre níor thógadar na deisina. Bhí deisina có ach níor thógadar iad agus an ciad cúplanú modernach an son. Chonaic mar go raibh iireacht ann agus fiadar ag gíire rudaí a dhéanamh ach an áíre maintir Sligeach anna dhíomachchan sa ag le ha muintre Beo bhfuil scéal omláin riafhrúil cad é mar chiad leach acu Tam Leiden le 3 faointe níl ó hiarlathe le cúil agus 2 faointe dara ó brin le cúil agus cúlaín pointe an duine ó Oliver Tráchtaire agus Oisín ó Crónaí agus cúil den chiad sco ag cahar cíomhnaí a teacht tríd lár na Páirce. Beag an ghaoch Ceapá leis Sligeach cabhróig anghrian lo chomá in san Darlach ach an áíre ben a cappa muna híimiid fear mór an son ag ibre héinteag Rónán Island a Tráchtaire beag annachad deocrochtaí an có an sa Darlach. Be míad na rascóbh an díreach 5 nú a cháde ná teagí éáid. Chun nua go mór a bhaim agus taí in isig na lead seo an ceathrú cluiche dómh an levéil seo. Seo fear Beo is le seans an chiad pointe aimsú agus é sin cheapá go gáró sé sin dó in san chiad leach baile go háling an sonnig ó hiarla casa fiach an lós sin agus é casa ar an gitóg agus an dara faointe sé faoi brú an son há seans an isise chu teacht tríd an son tá captéin an léon Jobh Dylan Bernach agus an captéin le pointe á feiban an son ag Sligeach an kick amach sin a bhóchan tá seans an sa ag Maigh Eo kick áling an son má hain sé sin ar an trasná an tain si ar líród áling isteach an son fuite go háling ag Maigh Eo hiarla bhfuil is féidir leis cúil áil agus sé dulchan ceing cúil
Fuite Nailo here Tachan Kang and Ish Maigh Eo Trasna Hofada le Leiden Lidon the Rachan Correr Fori Gadisha Needin Count Shin $1 Fori by Downco no Gilmore Denta go hauling a Gilmore and son Reba host na Páirc agus Céadaoin mar score on Lawn Chuli agus Craobh and son o Bernach Trasna agus chance Chiappa score and sa on Kittóg which is Shindal han Trasna well tá sé héin anna hás leis agus an eile sé choesca the Weo and Spórt I'm shoot Tráchtaire so them go Ceallaigh na vor on score sin Weo is a Tráchtaire cool out here and down tá job úntach denta agus a Tráchtaire one eile tó here tá cool agus á fuinte has sé sausan count and agus site instant angach oor the one Count das stach well has the gear rudder I brew agus agent go mahaka has Peile hin is go flying agus e gear pointe I'm shoe e tastor wo agus e fuite e canner flying
steps for the mom, 4 steps for him. Is that right? So you stick it on then, right? Cháide há fáitiróh arás an sagadí Páirc Markievicz an réana choristeach ar an son stocha leis an camerach réic áling a gaiingen sa Tráchtaire níl roiir Craobh an de Maigh Eo a fiochan ar an chlár scór Danadar istig déanach ag labhairt lo héin agus neart le rá dhearing ag a tús ag Paul Henry agus an son atre héin mar hádar Aní máchan sa Maigh Eo ar an déhlín a labhairt sa ag letham agus cin fáin á be cheapadar gribh a bhad níos smúin san iarn seo. Began na chuoach lódí pointe áire an chuoach a séad in is ríist agus cheapá go gáró sé sin lo insan chiad leach ach iad Anna Imách. Well, beidir go glosin sivan sonne ach tá Ronan Island is stig faoi dhearra. Níor hosnach sé an cléthe captéin na fórna tá sé is stig an is nadidir cétha imethe ach déine sé sin difriocht olmhór cheapáda ar an Sligeach ní rasa có cadmhíle déanamh có agus iad tacho fada leis an dahad a cóig athró sé sin cuasaí go thomláin a thoise de lorg sellh agus thá sé feite faoin drá seo agus cé eile a thá stig leis na lábhamór an á Rónán é héin. Líróid chuiristeach droch líróid ach thá sé de lorg líróide tá pepsa step a có tá siad a chur brú chumá ag Commentator Beo, so ahrú olmhór ag Sligeach a rud ag na tastáil mhutha déine siad gach iirecht Rónán an sa chur brú agus céile an son chumá ach dar mastan tá brúchan Tráchtaire lads Beo cheapánach meise cho éas go hóbach fuirin breá láidir chumá a sé níis ag nailo híre há cúil agus ráchúlín fuite ag siúd Tráchtaire in job a bhrá leis pointe eilech mar a chéan sibh níl siad chosáasta na deisina hógant dírecht tebh mud an dahad mar began chuoach sin a choristeach orthe dí pointe áirithe. Muile his síos a chunis Maigh Eo trasna chofada le Tomás ó Lideán. Tomás go más a chéad leach cúpla pointe fuitige cúpla cain chuir fórír chomá. Sásta dul tríd an láhanis. Colm ó Leinsigh. Fága ag go hiirlathe. Here le níos sásta immart leis níl sé chundáil thar a air chohéas go sin agus caithe sé teach siar. A ríiste na chuir sin déanna cuasaí Anna Iochar leis na rialach an nua níor fórnach a sásta na pointí a hógan ó hebh mud an dahad agus há cléthe omláin difriúla immart a naid na gaíos mar há leis an gaí agus é sin na feiscint caiisiad dul tríd na lábha déanta go maithach agus tógach an talún an son a bhí deire ó brin agus beagin chiad íireachta inis ar faointe do Beo Tráchtaire in job beisiid. Lán sásta sin in áíre caiig Sligeach cúpla pointe nó cúla aimimsú sa chiad cúpla nuban sa cheapá sa dar lechan éon athrú a dhéanamh. Nada bhfuil an scór fuite tá cúpla athra eile an sa á réitú ar an déhlína agus an pointe sin chutha thar an trasnáin ag ó brin tá cúil agus rá cholín fuitige mar a háig nailo híirlathe chomá. Is tócha neidir bhfuil an nócht fuite ag lethe well a rís droch kick amach an son ha sé feite ag go hiirle tacht tríd a rothar ó brin a ríist agus cúil feite ag dar ó brin dírecht ní an pointe a aimimsú bhí mar rá go raibh níos mú tastáil ó Sligeach agus Maigh Eo há déanamh an demáistin sa insan chiad dá nómad go le an sa I Páirc Markievicz cúil das éas gan son de dar ó brin uair bháin eile agus an brú a tacht ar kick amach donnacha ó brin ón tús a ríist an sa dar lech caiisiad a bhad níos Dina bhad níos feabhar an san tá Island de gíre rudí a athrú an dornach fear bháin an áíre há gceist an san. Os sin ó crólín inis agus líród áling isteach ag siúd í Tomás ó Lideán.
Másle, pass alling an son chance eller cool ach an doran han trasna on son the Oshino Cronin vi chance go cool elle I'm shoe. Well, hanna chud deachreachtaí ag Sligeach ón gicamach ó scórna I'm shoe chomá agus náíre stocha gur sé sin stop le éon Tráchtaire a bhí ar reinting acu. Péisce nócht olmhúir tá chuing ó Roscomáin háise do bhalchan ceangar lítra ag le ham. 3-6 ag Roscomáin héana cethir ag líotram ag le ham gan áras níl an cléthe sin críochnathe an neirtla nimmert fós ach Raimid 3 to go second in issue níag sa na himplachtaí de sin droch kick an son trasna agus Maigh Eo brise go hana hapig uorháin eile a tachan ceangan is baile go háling ag fear Maigh Eo si the tachan ceang tapig chomá agus a kick all in courage an son go dín cóine há sé sin baile ag Nailo Hirle faoi bhrúach roiis sé sír ní léon bhrúatha tá neart amá tá si do bhadchan ceang tógus siad a go dama cumáda siad sellver ní ród más féidir well ní dhéana siad mar sinne mar há sé a caiite go as éasca a níis caiigh Sligeach rodéigen dhéanamh asa a tachan ceang sellh úntaach an son tá más de rosa há sé treéis job mai dhéanamh sa chiaadach há sé blockád a sios há an cosint is stige Lord Páirc agus chun tosig ag lads Maigh Eo díreach do chreite Tráchtaire in Jobh Caffar is sin ará péród faoi taispáanta Sligeach tá Maigh Eo a fichant aus fad im líana agus beg fórnacha eile in sna Cúigi eile a fichant ar Tráchtaire in Jobh níl cléthe caiilte go dtí seo bhadchan ceang ó heh pointí chomá gomrád le éon chunta eile an kick sin tócha ní raibh an 10 méadar ann na stócha sinna bhí ann agus Raimidechan ceang in is Sligeach le ó Ceallaigh Lainse go tacht tríd an láir róthar há sé sin tógach an talún go míad leithach seansig Sligeach rodéigen I'm shoe beidir an gá faointe well tógan deis más féad libh agus an deis tócha pointe áling an son díreach taobh mó den dahad an gá faointe agus an brachtaráiste ordas an éir Sligeach an son agus stóil an gribéis sin an dara faointe beidir ó dara mastan dochar ará stón go bhfuair sé pointeháin sa Ceallaigh gá faointe fuitige hen óir seo agus bhad ní smúth thastáil tá fearr ó Maigh Eo réig chun teachtaisteach an fearr sin ná dara níoríocht níach an réitóir so fanna sé núband nó ó breise caiigh Sligeach brú a choranis ar an gicamach cíann sibh an ghaoch an son Chonnacht an do gaotha chuiristeach ar chósaí agus é baile ag Sligeach há sé bhad níos deochara in aghaidh na gaotha sin tá an ghaoir sin na gaiirí níos láidir a chomá Sligeach an is tachan ceang tá bontáiste acha chomá deise go beidir an dá faointe aimimsúin sa an déh mud an chás beidir go sé díreach stig den dahad an son ní mar ó cinnte bhfuil táir sin gá faointe péisce le aimimsethe go háling an son ó heh mud an chois agus tá an athhrú sin an níos teachtaisteach do Maigh Eo ifir a fethe trí stig sin Jack Kane stig agus a fágan na Páirc tá Cathal Céadhánaigh tá cool feite ag Cathal job má denta go siú de stíige láir buílach a tachtón Páirc in íag séú an san nada cén fá bhí sé déanana má go leor ach Maigh Eo stócha gíre lads a chahabhisteach tá sa có cheapá faoin rá seo go meisiid sa Céadáis agus beag brise seachtainna có ach tá ba dad tá cúpla nua de limmer fós a going Bei caimpil fethe chuig nua dagang agus a ríist sin an dara óir an is go raibh feibanna ag Conor Muinnig an líróid sin a ghlana ón gicamach. Well, má an cuasaí mar há tá Chádram sa bháilta go leor raig Maigh Eo an ceang go dtí Babhta canis agus beag Sligeach in aghaidh Roscomáin beag galibh as má lean an cuasaí mar há i Roscomáin an pointe sin aimimsethe ag Nailand bhfuil tá ba dad há faointe eile fuite a cup agus leistigh de cúpla nua lads tá rudaí athirthe go mór an sa ní raibh ach Cúig faointe chuig le ham so sé há níos mú faointe fuite ag Sligeach taobhstig den 7 númad seo ná mar a bhí in san omláin den giad lech. Kick amach or da kinshiv
Neart na gaithin son, tá sé bailithe Maigh Eo, bailithe go háling sin is seamas ó Howard, ní sé fiú an éirithe ón Dalamh, Tá droch Craobh an son, mar chin se bh Lord Páirc ach fós, tá sé is Ceallaigh Maigh Eo, tachtan is chun ceang, tá colm ó Lainsigh, trasan na Páirc ag a siúd, fichar an bhar óg, lós for seo gíre Tráchtaire ach brúte a siar, Darren Neary gom pardún há treis tachan Páirc an son iver a fehead trí, Darren Neary le Ceallaigh ní rióide agus is tachan son, le bailithe ag an giadóir ag Tomás ó Lideán a caiilte ag agus curtha Haranín an son ag Tomás droch Craobh an son dósúd. So ríist fehead trí Darren Neary is stig de Maigh Eo agus colm Craobh imethe ón Páirc. Donna chobrian a ríis bhfuil an brúch an Tráchtaire an gicamach seo nu an airóig níos fearr acu. Tá sé briste síos chuige héin an son ag éman ó mathún a go háling agus Sligeach anis leis an ceann áling is stig ní leach duine ar chuine an so. Tá sé bailithe acu agus tá nailen de Tráchtaire chomá mas féidir le offline I'm siú. Tá sé fuite in anna sin ag Dylan Brannach. Tá Dylan i dul siar nistí Dara Maston agus muid míid síos cuasaí uair a bháin eile. Dara ó Ceallaigh an inis bhfuil seisina cír an dá faointe I'm siú níl sé. Ten se chofada siar go dtí Brannach uair a bháin eile. Tá nailen sa, well, tá nailen brasástaí so chur an trasná ón dahad más féidir leiseach. Tá sé taachfaí bhrú agus ten sé siar go dtí Durosa. Sligeach an isis. Well, tá an muinín acu faoi dheire. Tá sa chugur féidir ó scóirna I'm siú agus neart fuite chun so in san Daireach go dtí seo. Nis le Ceallaigh tá offline. Ní ródáin choristeach. Tá dain séir seo leis tá Maston is stig agus tá cúl fuite. Dara Maston sátas in angach choristeach go háling an son. Bhí sé go thomláin leis héin agus den giadúr inniuh Craobh Commentator Maigh Eo. Well an drámar an taobh agus taobhring an sóthút Sligeach bhd níos sásta de cuasaí fichar sin ní leach trí cúl in na fórne. Bhí annach chu daoine á ráig le ham ní hééis sin an Sligeach a feiscethe go dtí seo am líana nadidir cad a háras sa Ceallaigh. Is tócha gan an captain Ronan Nyland bhí sé anna jocar an na scóirna chrathú ach tá fuin omláin difriúd curtha amach an Páirc an so in san Daireach acu muinín acu iad a lorg an níróid iad ag íar na pointí agus na cúla I'm siú agus há sé sin le feiscint. Tá feithe númad in is acu trí chúl nó naigúlín a I'm siú tá siad lán ábalta chomá. Tachtan is tríd, tá órán ó hart, órán a déanana go má agus a rothar an son thud a Rosa, mar an tain den is dóchan san Ceallaigh a dhimmar go má. Brá dearfach a gír rudí a chrathú agus fiachar sin mar choscéim aige. Ó Ceallaigh ó Lainsigh anis. Nyland, tá spás ag rónán an sa. Chun sé trasna dí Lainsigh a ríisteach an tógach an talamh an réiteoir brasásta sin agus Maigh Eo tachan ceang a ríis. Maigh Eo déanana beána níos fearr an son sin chiad ceanna stoppadidir le tamil fada a tacht tríd an láir. Tá Sligeach brábalta brise tríd an láir an son más míon lo. Déanta go maith an son ag iver a dód Maigh Eo Rio Mortimer. Ach tá an brúan is a Tráchtaire Chosantóirí Maigh Eo den giadóir hat súr heimpel fearr lán chúd an son Gilmore ach déanta go maith ag a siúd. A taispáin cén fá go bhfuil siad bhar an grúpa go dtí seo. Tacht tríd a ríis tá Gilmore. Bhfuil bhuair sé cúil sa Ceallaigh íon sé jabúntaach. Chun sé trasna cho fada le Darren Neary agus an fearránad le íirecht úntaach an son main sé sin agus háis be sé brá sásta le sin an fágur tháina sé isteach in san Dara leach cholócht tá ahrú eile á dhéanamh ag Maigh Eo. Tá siad a churna cosa a chun Páirc iver an 9 sin Luke Feeney an is teach an Páirc agus a mecht ón Páirc tá Oliver McTrainer ha pointe fuite ag Oliver Trachnúna be sé brasásta a sin ach Maigh Eo bra brasásta agus na firónad a úsáid más féidir ó an sa agus iad fós compórdach go leor capá bailithe gdeas a co uair bháin eile. Fear immer go húntaach an is go dtí seo Trachnúna aniuh Dara ó Bryn i tachan ceang. Níor immer sé in ag lítrama ach sé taispáint gur chóir bheith immert gach ar a cléthe. Trasna dí ó hir le fiochan dain séireach an son leis an gitóg nail ó hir le pointe áling cúil agus trí fointe is a fuite ag Dara ó hir le agus an iver a 3 déag agus iver a 4 déag do Maigh Eo a crothú anna chuid 5 na fós de Sligeach. O'Brien. Well, troch kick. Ach, ní héna sé mór an difriocht mar ha fear mór an sonnachan é a bhailú an fear sin na órán ó hart. Órán ó hart a dulchan ceang, maint ar an déblin ará go raibh
sé brote rivin kilometer ní mar rokinnta fu sin ní rodáling isteach an son on Island bailthe duine ar chuine an so bailthe fuiere ag ó Ceallaigh tá Ceallaigh faoi bhrúach dianta go má ag go leadí nó caiilte fuiere cosint úntaach an son cheap mé hé nach stocha gur bhúil se láh ó Ceallaigh an son iver dóig agus iver dóig an son caibhre an úntaach nach go míid lethe choráte ag an réitóir agus beag seansan is ag Island is dóla a hán chun seo chuir harm strasnáin. Island, gan éon big a siúd. Well, cén difríocht a bheith ar gan glithe seo dá meach sé tosnú Tráchtaire. Stónm go ráidir a gíre beidir rasta a thógan de Craobh. Sin a bhí ráit lomgribh begáín de chortú ar ach an níag an chiad leach a bhí ag Sligeach. Bhí ar Páirc Gardner rud éigen dhéanamh agus cín sibh an difríocht a bhí ná nar bhín captain na fór na móham. Tá fear ar an dalamh fear mór chumá órán háart is tónm go bhfuair sé sunk an son ar a bhfuair sé an kickamach go thuban an son ó donnach ó bríon díreach nómad ó hin sé go má bhaigh sé ach sé híos fi láthair. Níl mórrán ahrathe le feiscint an so ar an déimhlína de Sligeach ní léon fearrónad a ré tú go fóil tá férónna de ré tú de bhío beidir gur rud maithe na cosa óga chur amach tá fear á ré tú có an is faoiire tá beag na 5 imime an so instant dar leach tá fear tacht chun Páirce sin iver a 9 de Sligeach rion me gil aspig tá rion na stig. Tá rion am agus 9 an so bhar kick amacht hí an tá leis an son an tála cadar an muoinnig bailthe a Paul Gilmore. Well cad é mar imróir a Gilmore tá sé tréis annach de máistin sa dhéana Tráchtaire tá pointe fuitige a Tráchtaire agus seachas an cúd sin cosint úntaach dianta ige chomá. Luke Feeney inis den giador well droch pas láh an son nach níana sé mór an dífreacht ceappa gur rud maithe chomá muile sé sin sios cuasaí Paul Gilmore inis le sellh kickáling isteach ige well is fed leis ná se inrad dhéanamh chun an éing ará leat imróir den chiad scá chuir trasna cho fada le hiolacht an tá hiú ar cart a buí sé tre job úntaach a dhéanamh gear a tríd go minic Tráchtaire nuamh an count sin chutha ar dhéisigus ar fóríd an chiad count chutha ar fóríd ag a siú Tráchtaire. Níl mór an chutha ar fóríd ag Maigh Eo an jobh díreach ceirí cheang agus be Páirc Gardner anna hástal sin Sligeach má go leor chumá trí ceang I gceart cúpla ceang ná risin cúlach níach trí ceang chur ar fóríd so crinne úntaach ag na lads óga seo. Dar an mór an son agus tún go me se bailthe agus snasta ag an deire úr an son ag deir níirí coscéim áling an son ige chomá tá fear breise có lár má ficann siad amachcha sé peachach go inis Luke Feeney ní Luke sása dá le héin chun sé trasadí ó láinsigh go líródáil an chuiristeach an son ige tá agus tá fear séir chomá agus neart spáis ag John McMonagle captain na fórna chuir trasadí ó Brian líor chur Brian mórrán ar stré an jobh agus níl an count sin chutha ar stré. Níl éon ceann chutha ar stré fós ag dara ó Bryn a trééis job úntaach a dhéanamh cháthúil agus trí foiointe fuite ag gibhre 30 do bhío Tráchtaire in jobh agus dianta go maithaigh Maigh Eo inis sé de géar an cléthe seo a dhúna amach ó Brian é sin dianta go maithaigh uair bháin eile geabhar amach aige agus dain sin sa a techt tríd an lár tá McMonagle sé le sé tá fear teachta sin is bú sé sásta sin a chur an traslan droch íirecht an son ag John McMonagle é sin chutha ar chlé agus ar fóríl ahrú a bháin éan sa dá Maigh Eo chomá tá iver cethir ón magréad a bhí ciún glóir Tráchtaire in jobh ag gemacht ón Páirc agus a teachtaisteach tá Gordetsky a teachtaisteach an son dó siúd ag iver a fethe. sé sin na cumáid súl ar Dara Maston an son há cúil ag dara agus borá leis cúpla ceang eile a áil mar tá siad ag tastáil go géir ceapá trí chúlan is agus rá chúlín idir na fórna haimpel 3 le dul an sása dara le ceann mór ard chutha isteach bailthe ag firmhío tá formhór na kickin amach buirtico Tráchtaire in jobh fada nú gear tá job úntaach diantacha agus tá séad acu uair bháin eile. Colm ó Leinsigh.
sé lorg spás tan spás fuitige sé brota dín déblin a dóig an ag dóig ach denta níos fearrig dóig gom agus deireg a fácha ag ó brion agus cén fáin an dhéon sin níl ceanna bháin chuir fóríd aige godí seo Tráchtaire agus baidad níl an ceann sin chuir fóríd aige tá 7 íireach tócha ag deire ó brin Tráchtaire in jobh agus tá 8 chúl agus 4 fointe fuite aige. Well, cad é mar statistic. Ní ceanna bháin chuir fóríd. Fuoi éire a ceann éasca feite ag donnacha ó brion chuirdí Dylan Bernacha. Dylan ag immert go má Tráchtaire in jobh ach iná riad a níl mórrán ag lorg na líróid an son lár Páirc de Sligeach a job deochar dentarób dá ó brion is stig sa chuú. Líródáling isteach an son is agus feite go flein há flein a lorg cool ha sé tastáil nílach cool a tastáil go fin rá seo. Ó cool áling chomá sáte aige. Bhí deisige stoppa bhí sé dain sé go leor lámh ar an muinéil ach lean sé agus é sin sáte san aingeach nuair a bhí sé tastáil ahrúháin eile chumá an sátá se go léir a tardaún sa ar an déhlína ibre fethe cethir dá iver a 50 agus tólam an son de Sligeach sin Páil ó flein eile a há teachtasteach agus sé gavan ó leintse go há a fágan na Páirc tá puinte ag gavan agus beg ahrú an sá de lads Maigh Eo chumá ahrú chulbáir an íchi an tú sin go róvinnig há Conor O'Malley ag gemacht ón Páirc tá sé agus an coolbáir eile há stig ná David Dolan ró siúd ahrú chulbáir an son neamh cotíanta go leor ach sin mar a há sé sin chuir fóríd is dólam cheap mé hen gre sé so cool caúan fa sin níl ráte gur chuir sé sin isteach san aingeach so níl cool fuite ní dólam nó tá cool fuite go leiscéad tá sé sóar an chláscóir inis tá ráúil agus ráúlaín ag stigach ní raibhann scóirchláir aithre có ach tá sé aithre inis. Well, tá sóchan tosaigh an son íach sé bheith a chonig an réiteóir bhí tíléin a fearr Sligeach i lámh a fearr Maigh Eo an son sin a chonig me so beag seans ag Sligeach puinte éasca a aimsiú an son is. Agus genta go deas an son agus go snásta agus seansan is ceapá fós ag Sligeach há denúmad agus an breise le tacht tá ráchúil agus ráfuinte idir na fórne. So, well lads, ní léon chréoch leis an puinte sin fuite ag Sligeach agus ag Conor O'Flein is tólam a bhór an ceann sin mór fada tá haimpel denúir a lora gach fearr Sligeach a ein an ceann se há siad a tachlan ceang an fearr díoch an bar Páil O'Flein inis cho fada isteach le O'Flein eile O'Flein dí O'Flein a cha sé caiilte ceannacha agus Maigh Eo well ar an der jobúntaach a cosan Tráchtaire in jobh agus jobúntaach gentacha uair amháin eile díirech nuair i cheapann go Sligeach a tachlan ceang uair amháin eile tá lads agus cosantóirí agus tosa Maigh Eo bra ábalta smachta chortha agus na scórna áil ar an déh eile chomá tá spás acu inis agus cheappa ó brin go mar seans eilige ar an gitóg hir an dain an ciad ceann an jobh chur ar fóríl agus Maigh Eo mar gach ceann eile chur sáitis in aingeach nó chur ar an trasná an chiad ceann an churtha ar fóríl ag dara ó brin in jobh. Ach an aig na gaithe leis an gitóg bhí sé sin deochar chomá. Maigh Eo agus an fearránad an son istige i láir sa chúla David Dolan leis an ceann sin. Gum pardú nach donnach ó brion a stign san na cad a bhí arágam sin coolbáir Sligeach donnach ó brion a imethe ón Páirc agus sé Ethan Garden a stig ó siúd. So ní héananig sé déag do Maigh Eo bhí nach héananig sé de Sligeach. Dom nó hardún faoi sin. Ach péis go lé, well, cheapá sin mar bhí drochláig ó brion an áíre bhí sé anna jochar chu sé hácheann ar fóríl ó chicin na sír a chomá in san Ceallaigh nóir chairigh le rodíní bheith sé ó hásta le cuasaí agus Ethan Garden stig do siúd. Anis ar an déhhead an Páirc kick sé an son brontar go deas éasca ar Conor O'Flein há cool agus ráfuinte fuitige ní dóna go dóga sé an ceann seo. Tá Ireland de tachan ceann chun an ceann seo a aimsiú agus leidó sé sin an bearna. Well, Maintir Sligeach a bhad níos sásta leis an dara leach seo gan éon áras Tráchtaire bhí anna íomácht a sé giad leach agus há dulchan ceann úntaach genta ní héanúna
Le Chevar seo an kick séir seo a hógant a Páirc uairháin eile. Captain inspiráideach Ronan Island tá 3 fointe fuitige ó hána sé a Páirc agus sean cehrú ceann ceapá go asas agus sé har an trasná an is ráchúil agus pointeháin le fórne. Heimpel 8 númad fáca le beidir númad nó ó breise chuile sin chomá. Maigh Eo agus Conor O'Muirnig a háfós a Páirc. Dá Maigh Eo chun an ceann seo hógant fear mór in aig na gréine há sé níos docra dara lecht tá bhad níos brú a tachtó Sligeach i stigan son i láir Páirc a cha sé bailithe go háling ag Maigh Eo an nuair seo agus an fear mór é héin Hugh O'Loughlin a há tréis job inspiráideach a dhéanamh instant cléthe seo go dtí seo. Sin ó Cronin fáca ag siúdí ó Lainsigh well with an líróid sin go háling tá stólam tá agus a sé bailithe go háling chomá sé níl ó hiirlathe le Ceallaigh leis sé gitóg chuirthe áard chuir díreach idir an dá fosta agus puinte eile den nail ó hiirlathe mar ó brin í lech ceanháin chuirthe fóraí leige agus neart scóir na fuite ag chomá héana ceithir ag nail ó hiirlathe agus gimmert a rístim léana fear le anna chud taithí well troch frab an son an David an Páirc an rian choristeach ar a bhanis jering a sé choristeach ormsan sa an David na chomá agus ag an slua a baide han sa David den Páirc trach nuna tá neart fuing ma hashe vi capan nach chun mór an baide isteach an sa tá neart fuinge an David se bit go níos mó an sa an David se fuin gamra ná mar a an David agus ide a bantanavas grian a bra an tachtasteach an is well chance da ó Cronin a há fuinte ige and by dad ha sé fuite ige uairháin eile cad é mar iarn a há in san iarn seo i Maigh Eo ha Sligeach tréis gachrad a chahabh áirithe in san dara leach seo a cha siad fós fáirt na pointí sin agus a choristeach an obair agus lár buid uairháin eile tá dara ó brin. Ní hén giadúir é go bhfuair sé Ceallaigh gicamach fuitige an uair se uairháin eile agus pointe a bháin eile fuitige lécht na himar gan 1 áras go dtí seo trach núna ráchúil agus 5 pointe fuite ag gibhre 30 do Maigh Eo. David Dolan in ish. Well, cín sibh nar a bí an aib a bhí ann ná an cúlbára leis na kickin amach ach béad an na lads láir Páirc dar Sligeach mar ha kick amach eile caiilte ag an iver a sé déag dar Sligeach trach núna. So ní féidir marrán a dhéanamh mar chúlbáir am bhfuil lads á lára go tacht tríd chomá well fiachar sin go Lainsigh má hain sin ceann sin cad é mar scór an chiad scór a colm ó Lainsigh chroigh sé héine chuirthe an trasná an díreach teibhstig den dí chomá agus an áíire Sligeach well tá na ceann fiach an dar an dal a bhuairháin eile níl mórrán á lárug ha duine bháin á lárug sinna méid a sé lorug duine chuna é lorug agus chuirthamach thar lábha sin ó cadan an son agus speagnach ar an David nach bailóig Maigh Eo is seo neart ama có chomá ha heimpel ceir númad le dalan sa an glog i Páirc Markievicz den de carcilóir an son ag Paul Gilmore well hí cléthe úntaach a go dtí seo níl sé baile den giadúra aige an sonnach agus droch pass táir an son is tólam ag Gordetsky kick séir bronta ag lad Sligeach níl mórrán is Sligeach ach cool go des ó a tacht tríd an láin sin go háling tá rian McGill Aspig agus an ceann sin curtha tá sé curtha an trasná rian McGill Aspig fearrán a tá fearrán a deile tach an Páirc an uair seo cinnte is fear Maigh Eo a gceist sin iver a fehedó Jack Keane tá sé faoi dheire tréis tach an Páirc agus ag imeacht tá Séamus ó Howard a dhimmar cléthe úntaach an son i láir Páirc dhéann sé annach chud demáiste is stoppad na kickin amach a tachtó Sligeach agus a genú job máí léon faointe aige ach ní hé sin an job a bhí aige. Ceann mór áard curtha an uair seo ag David Dolan há sé bailithe ag Maigh Eo uairháin eile tá job úntaach denta go istigh i láir buil trach núna in neomh agus iad ag
Bóchant na líróidí a brise chomá, dinta go háling ag Hugh O'Loughlin a háid treéis jabúntaach in a bhil Páirc. Jack Céanan is le seilh ní róide den gíadú Tráchtaire nniuh pasáil an choristeach ag siúdí ó Hiarla róthir uairháin eile beagnach tógach an talamh fósadáil ar an dí agus íirecht ar cúláling fuite ag Maigh Eo Hiarla. Bhí sé ceapach ó héin, baidad tá cúl breise fuite ag Daró Bryn har mé héin, ha mé lura cúl agus hon cúl sin fuite ag rá cúl agus ceire faointin is agus cheappa gribéis sin deire an chluthe gan 1 áras faoin drá seo. Dó a ceair ag Maigh Eo Hiarla, dó a ceair ag Daró Bryn. Níthe ach tá dó a cúig ag Daró Bryn. So tá pointúin le fáilte ag Maigh Eo Hiarla is stig an tosig Tráchtaire inniuh. Tachan ceangan is tá Crónainn, tá 3 fointe Crónainn, tá sé chuir trasantí ó Bryn óháin eile bhfuil sé lurgan 3 chúl tá sé sábháilta agus churthar an trasnáin a dó a sé inis ag Daró Bryn agus sábháilt óntaach an son ag David Dolan ach an áiríir tá rudí ciúna síos an sa gomór I Páirc Markievicz. Fearrán a deile a teachtaisteach tá Paul Gilmore ag imeacht ón Páirc, dimmer Paul a clethe óntaach Tráchtaire inniuh agus dáhí de botléir I teachtaisteach a thó siúd. Sin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 I runna de stig da Beo. Sligeach le bhd níos lú sin imime ar ceann a ríist. Droch kick amach an áiríre a teacht agus Maigh Eo uairháin eile tachan ceang de firána agus Jack Céanan lár buir a teacht tríd inis tá fearrána deile fíní a lár a cúnú pointe héin tá sé faoihrú denta go maithan son ag cosantóir Sligeach agus é ar a ghrimach níor stop sé den chosant a brise amach inis tá siad thuasan taobh cléan son tá brú a teacht ar Stólam gur mahúna hon son, sé mahúna hon son, Nyland a tach faoi bhrú chomá, tá Berta Beo a choristachar, tá sé bra ábal a búchantartha agus jenan sé baidad, tá spás fuite aige, bhfuil sé chun ruair a dhéanamh héin, genta go háling an son, ag capté in the fórna, taispáint, gur bé countessna imróí is fear ag an grád seo agus genta go háling aige. Well, mar if bhí mé rá cén difriocht a dhéanach sé dá meach sé tréis tosnú Tráchtaire inniuh. Ní bheasta going riamh. Péisce le, tá siad sábháilta go leor Sligeach. Tachan ceang, bach scór go deas an sa, Dylan Bernach, Dylan a tach faoi bhrú an son, Rio Mortimer gin job úntach ar Marion an lá inniuh ach sin denta go míid lechaige, láb a churas an éirige agus seansig Sligeach pointúháin eile a aimsiú. So sin é, 3 númad an breise chomá an sa, so 5 second déag fáca agus beg 3 númad breise chomá beg maitre Sligeach brasásta imeacht ón Páirc ag a pointe seo agus ré tú den cluthe lecheanis bheith acu stólam an ag groscomán an chiad lá eile drochaíocht an son curtha ar clé agus ar fóríl ag Eli O'Rooney agus tócha Irial O'Rooney agus tócha sin mar bhíon cléthe chu Tráchtaire inniuh. Ní raibh mór an brú ortha bheith se go deasta mar rud é go bhódar bheith seansa go dul díreach a raig go dtí an cléthe canis. Ach mar a hasan sé há siad fósa dal a raig dín cléthe lecheanis. Ach fós, há siad a gcéir taispántas a chur ar siúdan sa go háirithe agus clán agus cóid le baile héisteach Tráchtaire inniuh. Pass áling an sa an díreach isteach sa nocht an son agus baile ag colm ó lein si colm de pass trasan na Páirc agus deisinis ag ó Crónainn há treéis annach chuid ruúthracha a dhéanamh é fácas séir go leor sa in san Darlach fácas siar ag siú go dtí Maigh Eo Hiarlathe Maigh agus é bhfuilú sios cuasaí chomá cho fada amach le Jack Céanan. Nis sé McMonagall captain na fórna bhí sé ciúniuh Tráchtaire ach ní raibh mórrán a tastáil mhuaig Tráchtaire ach an irid taispántas úntacha ar a bhór lads Beo Tráchtaire inniuh. Seansan is beidir ag Maigh Eo ní réon fointe fuitige bhrá leis pointe tá sé tacht faoi bhrú hitan sé chun Páirce ach an neart spás an son ag fíní é sinna chur an trasnán agus genta go maith ag Luke fíní. Núma go lehanis, kick amach eile a teacht ó Ethan Carden, Ethan. Sé Ethan, Ethan Carden a háistig an son, a gifir sé déag. Dat Sligeach Tráchtaire nach uairháin eile caiilte ag i siúd. Maigh Eo, náirt spás an sa ag lads Beo. Tá bhí stig den dachad a háisiad tá ó Bryn a lorg an count sin nach ní ó sé agus pointe eile das é go fuite ag Maigh Eo
Well, tá cuma anna frofisiúnta bhfuireann seo Tráchtaire na Neamh agus leiden leis an giad pointe fuite ag siúd in san Dalata Tráchtaire. Eaton Carden inis uair bháin eile. Éitan faoi bhrú maiteach leis na kickin amach. Genta begáin níos fearr aige tá leiden Tyler Nyland tacht cho fada siar chun é sin a bhailiú. A cheisian an tain lead a hall org an áiríad ag a buinte seo. Rian McGill inis. Trasna cho fada le ó Ceallaigh tá bil trocha second fágan sa glóg. Genta go maige brise tríd. Tóca siar be cart a dubhan sa tócha chomán íana sé mór an díomhríocht an son do Maigh Eo hiardathe. An Eile géir a bed ar isteachchan san ceoch begáin loch. No cart a buí, sinna méid. Tógad as tapig, and is Sligeach beidir lura cool if Darren Cléthe tá neart spás an son fáca stig da iver a fethe cehar da Sligeach na sin Páile Flein agus an pointe sin fuite ag Páile Flein be se sásta is sin nach níana sé mór an difriocht an tríú ma dimethe ansa I Páirc Markievicz tá James Malloy a fiachant ar a úrdóir cheapágur a bé sin deire leis a Cléthe. Tá Conor O'Muoine inis réitiúd an gceann seo chuann sé cho fada leis an réitóire an chiad kickamach éasca da Beo agus bhí sé éasca go leor do Beo Tráchtaire go háire in san chiad leach sin deire take leis an gluthe seo breathann sé ar an scóir a tachtú Roscommán agus lítar níos sé os mo chóir amach ach cheapá go bhfuil Roscommán sábháilta buna ar an scóir bhí ann na gcleatha mar sin Sligeach dímach ach níana sé ein difríoch an áíre beisiad in san chluthe le cheannis agus Maigh Eo a dulchan ceang. Maigh Eo ag immert ag levéil difriúil im líana I gcompráid le ein an eile cúige fethe dó a fuite acu as baile a Tráchtaire in Neamh. Bhí dain sé ran fiú an níos mú cúil ná sinna aimsú Tráchtaire in ígan chiad leach sin ní a bhéon áras faoi an áíre ach amach Ronan Island in ag tosnú ag ibre héinteag de Sligeach beidir go meach difriocht ann. Sin an difriocht idir an dá éan in áíre Maigh Eo bócach agus bócach go héasca chomá. Taispáanta sí den chiadsca ag an lán choulaí Paul Gilmore Hugh O'Loughlin istig in iver a cúig agus neart eile chomá ach istig chun tosig. Iver a 30 agus iver a 40 dara ó Bryn le dó a sé fuite Tráchtaire in Neamh. Díreach ceann amháin curtha ar fóríd agus Maigh Eo hiarlathe le dó a cehar agus ceann amháin curtha ar fóríd. Taispáanta sí óntacha ó lads óga Maigh Eo. Ní sé tréis cléthe a chailúnt im líana ten siad san araig go dtí an gluthe canis gan ein áras a cháirde. So sin é bhuainge míle buchas as sa bheling Tráchtaire in Neamh an sa é gahar bhrá ligi an riana scuilte na glóchan ag droch lá agus taispáantas den chiadsca ó Maigh Eo. Bhuainge go léir ó TG Cahar agus an iarn seo I Páirc Markievicz slán. Chum nua go mór a bhaim agus taithí inis ag na lead seo an cehrú cluiche dómh an levéil seo. Seo fearr Maigh Eo inis le sean san chiad pointe aimsú agus é sin cheapá go gáró sé sin dó in san chiad leach baile go háling an son ag ó hiarda casa fiach an luas sin agus é casa ar an gitóg agus an dara fointe. sé faoi brúin son ha seans an isise chu tacht tríd an son tá captéin an le Neamh Dylan Bernach agus an captéin le pointe á Feiban an son ag Sligeach an kick amach sin a bhóchan tá seans an sa ag Maigh Eo kick áling an son má hain sé sin ar an trasná an tain si ar dí ród áling isteach an son fuite go háling ag Maigh Eo hiarda an Maigh Eo hiarda well is féidir leis cúil áil agus tá sé dulchan ceang cúil fuite Maigh Eo hiarda tachan ceang an is tá Mac Hale trasna cho fada le leiden lidán na ráchean chur ar fóraí go dtí seo níl an ceann sin chun dul ar fóraí baid annacha ná Gilmore genta go háling ag Gilmore an son réab a hós na Páirc agus cad é mar scór ón lán chúlaí agus Craobh an son ó Bernach trasna agus seans cheappa ar scór an sa ón Kittóg bhfuil sé sin dal thar an trasnán bhil tá sé héin anna hás leis agus an eile tá sé chóéasca do Maigh Eo an spás a aimsú Tráchtaire is tólam go raibh Ceallaigh a bhór an scóir sin Maigh Eo in is a teachtaiste ar cúil híarn an dán tá job úntach déanta acu agus a teachtúir bháin eile tó hiarla tá cúil agus á faointeige tá sé sás an ceann se ágan agus sáite insan angach úr bháin Ceann deas isteach well ha sé de géir rud a ebrú agus ha déanta go maithá ha sé bailthe inis go flein ó flein agus é gír pointe a aimsú é tastáil bhuaig agus é fuite ag fuite có
ag le well a rís droch kick amach an son ha sé fighte go here tach trí der roher brinner rís agus cool fighte ag siú beidir an gá fuinte well tógan deis mas féid live agus an deis tóca puinte áling an son díirech tefn mo den dahad an gá I'm siúan sa on Devon Mud and Chos Beidir sé díirech stig den dahad an son ní mar ó cinnte well táir sin gá fuinte peisgale aimse go há in san Irialach go dí seo níos le sellh tá offline ní rodá in choristeach há dain sé seo les tá master in stig agus tá cool fitte dar nát spáis ag John McMonagle captain the fórna chur trasa dí ó Brian níor chur Brian mórrán strain jobh agus níl an count sin chur an son in agus fight take offline há offline le cool ha sé tastáil nílach cool a tastáil go fin drá seo cool áling chomá sáte choristeach ag siúdí ó hiirle roher óháin eile beag nach tógach an talla fósadáil an dí agus íirecht cool áling fritte ag nail ó hiirle